Birhen pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning divina grasya, mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Balu yu, ing panalangin, masikan. Very powerful. It can move mountains. Ngara pin, God alone can move mountains, but faith and prayer can move God. Uli nita, kailangan ing palagi tamung manalangin. Ngening panaun a iti, panaun ning pandemya, kailangan yang kailangan talaga ing panalangin. Ngana nitang metung a misyonary, "The Lord has intimated to me that the world today is steeped in sin. And the only remedy for today's world, for all humanity, is to pray, trust, and have faith in God. Take note of that, no? Ngening panaun a iti, alang aliwang paralan para matutuk ining karanasan tamu, pinagdaraanan natin, ngana ning Tagalog. Alang aliwang paralan nune panalangin ampon kasalpantayanan king Dios. Ing kasalpantayanan, manibatan king pamakiramdam king amanu na ning Dios. O nung maklak ka, makananung dugpa king mabilung pangatau, ing pamakiramdam king amanu ning Ginu at salpantaya kaya. Our prayer must be motivated, ne, king lugud, king pakalulu. Buri nang sabian, dapat ing kekatang pusu malunusan ya. Nya pin, kailangan ngening panaun a iti, oreni mu reng adua, malunusan a pusu ampon matinding panalangin. At nung agawa tamu ita, agyang nu ya pa anti katindi ing sakit, kalupa na mu nining karanasan na nining taung maklak ampon pipi. E ta malyaring e na dungdungan ning Apung Ginu through prayer and the motivation of love. Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabalu ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. Ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, at mangga man king alang angga. Amen. Mayap a abak pu, Ginu, dakal pung dakal a salamat keng masayang abak. Atyu kami pu keni king arap yu, sasamban, pupurian at parangalan da kayu. Salamat pu karing anggang kalam at grasyang pigkalub yu kekami, lalu na ing bie mi, sikanan, kabiayan mi at lalu na ing kekeng pamilya. Patawad pu karing sablang salang depatan mi, Ginu, lalu na king pamisip mi, pamirapat-dapat mi, pamangamanu mi. E ampang mi ya pu ing Banal a Rosario at ing Korona ning Divinong Pakalulu para karing kekaming kapagnasan, kapayapan king mabilug a yatu at lalu na karetang bansang migigera. Dinan mu no pung kapagkasnawan, Ginu. Bendisyunan yu pu ring kekaming pari, obispos, laiko, lalu na ing kekaming Papa. Yang atyu no pu, bendisyunan yu la naman pu ring kekaming manungkulan king bansa. Ilele na sana pu ing karelang personal interest at ing sobrang kasakiman king pibandian at king upaya. Dinan mung masalang pamisip, Ginu, ban gampanan da ing tungkul da para king bansa at karing taung sasakupan da. Yang atyu pu ring kekaming kapatad king karelang makalunus a kabilian, lalu na retang misalanta king ayun at bagyu at aliwa pang kalamidad. Ibalik yu pu ding kekaming kapatad at kinalilua king kasalpantayanan, ban akayabe mi la pang pasibayu keti keka. Panyawad mi la pung kapaldadan ding kekaming kapatad a masakit, lalung-lalu na reng COVID patient, pagalingan mu no pung malago, Ginu. At detang cancer patient, i-cancer free mu no, Ginu, Irma Teresa La Santos, Maricar Espanta, Maria Medina, Estrella Figueroa, Arceli Adriano, restore to health Jeremy Brian De Leon, Renato Gilan, Lisa Figueroa, Norma Mercado, Arnel Castro, Priscilla Chua, Danilo Figueroa, Antonia Boylan. Good health pu para kari Ciel Ines, Janelle Ferdinand Garcia, Hector Aurora Dizon, Lewelyn Cristina, Erwina Ramiro, CJ Mungkal, Renato Figueroa, Lisel Pecson, Corazon Soliman, Amalia Salunga, Gloria Soto, at dinan yu ke pung sikanan ikeng anggang atyu keti bisang susuyu keka, Ginu. Lalu na Jose Cabrera ban asundu nang gampan iting obra na keti king pisamban. At dinan yu pung katuparan ing anggang proyektu nang Among, angkambe da ring kayang parokyano. Miangganan ne sana, Ginu, ining COVID-19, a mibie pasakit at mekamate na karing dakal. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Mete ka Jesus, dapot ing panibatan ning bie minagus para karing kaladua, at ing dayat ning pakalulu mibuklat ya para king mabilug a yatu. O sibul ning bie, alang sugad a pakalulu ning Dios, ibalut me ing meto yatu at ilimas me ing sarili mu kekami. O daya at danum a minagus ibat king pusu nang Jesus, anting sibul ning pakalulu para kekami, manalig ke keka. O daya at danum a minagus ibat king pusu nang Jesus, anting sibul ning pakalulu para kekami. Manalig ke keka. O daya at danum a minagus ibat king pusu nang Jesus, anting sibul ning pakalulu para kekami. Manalig ke keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a anak a bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi atyu, alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya kaladua at pangaDios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangaDios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangaDios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangaDios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangaDios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupaya, Santung alang angga. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupaya, Santung alang angga. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupaya, Santung alang angga. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Jesus, manalig ke keka. Jesus, manalig ke keka. Jesus, manalig ke keka. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale ken malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, ing Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, ing Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu. Invocation to the Holy Spirit. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Ing Banal a Rosario, sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king lungkut daun. O Indung malungkut, tanggapan me sa pu iting rosaryung daraun mi keka, king pamigaganaka mi karing limang misteryo ning lungkut mu, at alang-alang kaniti, pakikuanan mu sa king Dios ing malasaup na ba keng mas biasang mibatang manyaman a lub king manumang kamuran at kasakitan a datang kekami, lalu na king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryu, ing pamumusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangapangku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie mu ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng papalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran dabang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, apakiabutan na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu para king katlung aldo ning kekatamung Triduum, parangal king Birhen de los Remedios. Siklaud tamu pu. King uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisian. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, Ing makasalanan kusa yang dururup, mitmung kapakumbaban mamawad yang lugud, at magparalampu keka pu yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pengaku mu, sisisi ing kampung mu, nikut tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku. Tune matalastas akikilala ku na ing kanakung dapat a pamikasala. Ika pu, Ginu ku, tampalasanan na at lepastangan na ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitan ku at lubus sisisian. Ibie mu sa, Ginu, ing kapatawaran kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni, Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka. Layan kung umanan ing ugali ku pa, baldugan mu ku sa king lugud mu't grasya. Mitadtad kang sugat at memusan krus, a sakdal king bayat pawa mung pibata, inamian matuyag uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku, Ginu, itang ali ku kilala, ampon aganaka ing sakit mu't lasa. Nune ing dapat kung kataksilan keka, ngeni sisisian ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku, e mu ipagkait mal mung pakalulu at miserikordia kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk a katas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e matati at ilug a maragul, a panibatan na ning pakalulu ning Dios. Gagalangan ding angheles at sasamban ding santos, king mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Yadua na keka ing pakaluluan me, ining maminta kasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ning palpikasala, tula ring malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bara kang asuyuan, at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung i Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kalugud-lugud a Birhen Maria, mipnu king alang anggang grasya, dangalan ding patriarkas, makasaplalang lalu karela, pupudyan da ka't pasalamatan, pauli ning lubus mung kapamintuan king kautusan ning emperador. Miras ka karin king Belen, king maragul a kalukan, beit me ing Ari ning alang angga, bugtung a Anak ning Dios at Anak mu ne man, king metung a pamimburisan a lukib, a nung nu ya karin ing makiput a lalabangan, ibat keti kitmuan mung tula ing yatu't banua, diwa't saya ding angheles, ampon tau, pauli ding paisip a kamtan ing kalinis-linisan nang kaladua kaniting mapalad a oras. Iyaduan mu ku keka, makalmang lusuk a Reyna, pagkalaman mu kung ditmu man king kapamintuan mu, ba kung apamistulan ing sablang bage king bie iti, at ing lugud a yaduan ku kaniting nobena ning makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Amen. Kaliga-ligayang Birhen Maria. Kaliga-ligayang Birhen Maria, Birhen a mitmu king grasya, Reyna't Ginu ding angheles, makapalalung bina kabanalan at dangalan karetang lat. Pupudyan da ka't papasalamatan, uling kaybat mung mekasaut king kepigilan mu Ehipto. Pepabalu na na ning anghel king mibalik na ko Nazaret, kambe ning malinis mung esposo, at ing Dios a Anak mu. Panigapu ku keka, masaplalang Ester, king kaybat ning pagal, kasakitan, kagulanan keting karinan ning lua, idala mu ku king balayan ding mangapalad, a matibe nang kuta ning ligaya banua, at ing lugud a yaduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Kayumu-yumuan a Emperatris ning banua, kasantu-santusan a Maria, Indu ning Ginu tang Jesucristo, makapalusuk karing anggang herarkias at koros ding anghel at santos ning korte banua. Pupudyan da ka't pasalamatan king malablab nang sinta ning pusu, pauli ning maligayang bie mu keti, angga ketang mapalad a aldo, a mengatmu kang kaligayan at kamalan, misaplala ka king koronang sidya nang Santisima Trinidad, a nung nu na ka papakorona ning kaligaya at mapupus kapilanman, Reyna at Ginu ding anggang anghel at santo, pauli na ning e abut a aisip, at tulang kimtan ning kalinis-linisan mung kaladua, panigapu ku keka, ing pakiabutan mu sa king kalugud-lugud mung anak, king ining bie ku, makiwangis king bie mu, ketang ganang agyu ku bakung apalaran ing milub king ligaya, a yatangalan ku king ing maningning mung Ibpa, at sasamban da ka pu king palasyo ning ligaya. At ing lugud a yaduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Yaduan ta pu ing grasya o kalam a pagnasan nang kamtan, king kapamilatan ning Maria Santisima, Indu ning Kapaldanan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mua. Keka pu, Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin, ba meng pamuanan kambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen, miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kibtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau. Ditman alang pakalulu, karela ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin na ka miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub me tula ne man. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit inyang kabudya mewaglit, ing anak a kekang beit penintun ye ikong Jose, king templo ye atuklasan tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Umasdan de ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdam mung makalapit na itang kekang karaingan pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang saske na Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawan nang pibata ita, e minulad katayaman ing kordera mamu asal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at singilan detang taung tampalasan kang Jesus da ngan pemisan, pudyan taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngarak alang pangapilbis i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding obehas misalbag la, pibatan at sakit lasa uli ning kekatang sala, itang keyak kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengatbus, lubas ya't sugatan lubus, birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan ing nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tangalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miyusta ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit de iti tengalan ding apostoles ila ngan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuanan at malinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sa Ginu't tuyag ing saup mu, ding anggang magmasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanunu karing salunan. Ba meng maging dapat a pakiabutan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning makamal ming debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng garing. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaba ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapagampun karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Profetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang Santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua kaladwa't katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Panalangin. Yadun mi pu keka, Dios a Ginu mi, ing ipagkalam mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladwa't katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan at kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum ning mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mipnung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung Anak, ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkalam mung mababie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo lub ding Kristianos, pamiaga at pamakiametung ding prinsipe at aring bininyagan, pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding magingalu, sampat at dimla king panaun, palakuan mu ing salun, palabungan ing kayatinan, at ikasulung ding kabanalan. Pamisama king kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun, a ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamagampun mu keyan banua, e nuka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mi, ing mal mung Anak a laguma, kagum ning Ibpa ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. O Indu ming Birhen keng patulunan, ikang binye tula ampon kapayapan, ing Indu ming Birhen keng lalawigan, uling kalindun mu karing sablang dalan, ing baryos at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ing sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ing anggang e bale, ing dala mung lamak, e tula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyulat, milamlam, ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu ke king kabus, king sablang tuksu at malung. Ibie mu ing kekang lunus, Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patluandungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalan dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ing sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabureng miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pa. King aldo iti, pagmasusyan taya ing Martes ning ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu. At ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan tamu atyu keti, at ing kapasalamatan da reng members of 500 Club of Our Lady of Grace Parish, at ing kapasalamatan da ri Canlas and Cruz family, Rosana Turla, para king kayang birthday. Makapasubaling kapagnasan da ri Jose Pepe Hison, Elmer Let Villarosa and family, Evelyn Candelaria. Malaguang kapaldanan da ri Jose Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, Manuelito Sison, Edita Sison, Estanislao Ginto, at para karing kaladua da ri Emily, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sutera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Isabel and Bernardino, Carmen, Ernesto, Emelita, Lucena, Fernando, Mike Jedelric, Willie para king kayang 9th day, Rufino para king kayang 9th day, Victoria, Herminia, Virginia and Juanito, Yam, Linda, Gerard, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana king katlung aldo ning kekatamung pamagtriduo king Virgen de los Remedios. Uli nita, panagkat kekayu king kabitisan na ning Indung Virgen de los Remedios, ibilita la ring kekatamung personal a kayaduanan king Dios kaniting banal a misa. Ganakan tala ngeni king lub ta. Bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatamung panalangin, kapamilatan ning masikan a pamamilatan ning Birhen de los Remedios, agnanag nang yagkas ta pa ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakalwa na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king makatas-a. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king makatas-a. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king makatas-a. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king makatas-a. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sa ring panalangin ding mamaus keka, at patawaran mu ring kasalanan ding magtapat keka, at king mapaglunus mung lugud, ipagkalub mu sa kekami ing kekang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, anti na ning tinggap yeng antimong anting Ginu i Kristo Jesus, mibie-bie kayu kong kayagum na. Magyamut kong malalam keya, at tatagan yu ing talakad yu keya, at lalu yu sanang pasiknangan ing kasalpantayanan yu. Antimo ing kekong apagaralan. Mangatmu ko sanang kapasalamatan. Sikasuan yu ing e na ko alinlang ning ninu pa man king kapamilatan ning nanumang kabiasnan a alang tune laman. Kabiasnan a makalinlang uling manibatan mu king mistulang turu da ring tau. Manulumpakan e kang Kristo nune karing patakaran na ning yatu. Uling ing kabilugan a kadiosan atyu king pangatau nang Kristo, at ikayu king pangayagum yu kang Kristo, mirarakayanan kayu king keyang bie. Makapaigit yang e palak karing pamuntuk at upaya karing banua. King pangayagum yu keya, mesirkumsisyun kayu, e king sirkumsisyun a karaniwan dang daraptan ding tau, nune king sirkumsisyun nang Kristo. Sirkumsisyun a lubus midadayu kekayu king upaya na ning palpikasalang laman. Uling inyang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king pangabinyag yu, mipasublian kayu namang mebie kambe nang Kristo king kapamilatan ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios a pepasubling mebie keya. Kanitang misan mete kayu king kamatayan a espiritual a pasari ning kekong kasalanan, at pauli ning paganu kayung e masasakup king batas. Dapot ngeni, ing Dios, binyagan na kayu kambe nang Kristo, pepatawaran na katamu king sabla tang kasalanan. Ligpusan ne kekayu ing batas. Kelisan na ing listahan da ring kekatamung kautangan a sukat mibayaran. Leko nong lubus a pinaku no king krus, at king krus a ita linupig nong Kristo ring pamuntuk at upayang espiritual. Gewa nong pialben ding balen, inyang linipulan na la kapamilatan na kaybat ning keyang pamagtagumpe. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Ding sablang lelangan mu purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya na ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Alleluia, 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 alleluia. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minukyat ya i Jesus king metung a talimunduk, ban da manalangin. Karin ya menatiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus no ring kayang alagad. Memili yang 12 kareti, at inaus nong apostol. I Simon, a pemalagwan na namang Pedro, at i Andres a kapatad na, i Santiago, at i Juan, i Felipe, at i Bartolome, i Mateo, at i Tomas, i Santiago, anak nang Alfeo, at i Simon, ausan dang Patriota, i Judas, anak nang Santiago, at i Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinuldas ya i Jesus king talimunduk kayabe ra, miras ya king kapatagan, at disnan no karin ding dakal karing alagad na, at ilu naman karin ding dakal a tau menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, aduang siudad king bebe ning dayat malat, ban makiramdam kaya at paulu karing sakit, karelang sakit. Dinatang la naman keya ring liligaligan da ring marok a espiritu at kinayap la. Ding sablang tau pilit deng buring atagkil uling ing upaya anti waring danum a mamagus lulwal kaya at kakayap la ngan. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu paike king kekatamung pamigunam king mayap a balita, manalangin tamu pamu king Banal Espiritu at nga tamung sumabi, Datang ka, O Banal Espiritu, datang ka kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Dimdam taya pu ing gospel reading taken from Saint Luke. Nung nu nganang magkwentu ing Ginu tang Jesucristo, minukyat ya king bunduk at karin menalangin ya. Kabukas ya karin. At anyang tipa ya king bunduk, kinangwa yang 12 apostol. As against thousands of disciples, deng takatakiki kaya, deng migugumgum kaya, alagad memili ya mung 12. At deti inaus na la e mu alagad nune apostol. Ila kasi ring kayang itubud potang ala ne busal da. Pilan yang oras ing Ginu tang Jesucristong manalangin king bunduk? 2 oras, 5 oras, 8 oras? No. Menalangin ya karin, kabukas ya. Kalambat ne pu. ning kayang pamakipag-ugnayan, ing kayang pamagkonsulta king kayang Ibpa tungkul king nung ninu ing pilinan nang 12 out of thousands of disciples a takatakiki kaya. So, ining desisyon a ini, e ya mayan. It's a big decision. That is why it demands a consultation longer than 5, 7, or 8 hours. The whole night through, mekipagkomyun ya, mekipagsalita ya, mekipagkonsulta ya king kayang Ibpa. Kasi ing desisyun a ini e mayan. Ing pamagdesisyun na a e mayan at binang mabayat, ya pin ing pilinan na la out of thousands of disciples a takatakiki kaya, a ume nang gawan, alagad na. Bang kanita, rather, apostol na. Itubud na la keti king masala, karing apat nang suluk ning yatu bang kanita, isundu ra ing misyun a inumpisa na. Nanu itang misyun a ita? Ing misyun to proclaim the good news. Ing misyun a to heal the sick. Ing misyun to drive out evil spirits. Nung inya, e mayan ing isundu dering alagad, ding apostol, ining misyun a ini a inumpisa na ning Ginu tang Jesucristo. That is why it demands a long hours of consultation with the Father. Tina mung sasabian kekatamu ngeni, nanu man ing desisyun a dapat tang gawan keng bie tamu, maragul ya man o malate, kailangan ing you kneel down ngana. Be on your knees and pray to God. Bisa kang maging abogado, bisa kang maging doktor, bisa kang maging teacher, bisa kang maging madre, o bisa kang maging pare, whatever. Maragul ya o malati ing desisyon o ing buri mung maging bokasyon keng bie mu, it's just the same. Fall on your knees and then communicate with God, pray to God, and consult with God. Balu yu, kening consultation na ngeni ning Ginu tang Jesucristo tungkul king pamamili karing 12 out of thousands of disciples, a malyaring i-sent out na to the four corners of the world, mika palpak pa nung baga. Something went wrong in the process. Ining metung karing 12, megi ya pang taksil kaya, Judas Iscariote. Pero just the same, nothing is wasted with God. King pamanalangin mu, nu ya man anti kakaba, ne? Ing kekang pamagkonsulta kaya, Nothing is wasted. No, alimbawa, something is going to get wrong on the way. Kasi God can turn evil into good. Kalupa na mu ning milyari king kayang kabubugtungan a anak. Migkamali ne mu kang Judas Iscariot, because Judas betrayed his master. And yet, that betrayal of Judas turned into good. It became an avenue of our salvation. Kaligtasan tamu. Ne pu. O ita pu. So, e tamu pasayang, no alimbawa man, itamu, magkonsulta tamu king Dios, king nanumang desisyun a gawan tamu, malati ya man o maragul. Ing importante, yapin ing manalangin ka. Yapin ining kuwentu ngeni nang San Lucas kekatamu. Titimid ne ing super importance of prayer. Kailangan yan talaga ing panalangin. Yapin ing communication tamu king Apung Ginu. Ngana pin itang Italian poet, in the person of Dante Alighieri, "God's will is our peace. God's will is our peace." Ing panintunan me ing kaburian na ning Apung Ginu keng bie mu, in terms of your decision making, whether it big or small, is going to be your peace because you are seeking, trying to seek the will of God in that decision. Tutu ya pin pu naman nita, itang sinabi nitang poetang ita, Dante Alighieri, metung a Italiano, na ing kaburian na ning Dios, ing batayan na ning kekatamung kapayapan keng bie. Especially so when it comes to decision making. So, ngana wari ning istoryang dimdam tamu kang San Lucas, nanu man ing kekatamung ume gawan, maragul ya man o malate, kailangan manalangin kata. We must fall on our knees and ask God's will to enlighten us and give us the courage to choose. Amen. Talakad ta pu. Ginung Jesus, malyari meng magdili-diling iligtas ing mabilug a yatu king metung mung penandit. Uling lelangan mu keng malaya, nasa mung makirake keka king misyun at taimtim a karangalan, maligtas king ketawan. Ing pakibat king balang keduanan, Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra, ita ngan pu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para karing pari at relihiyoso, makapanatili la sana king karelang bokasyon, lalung-lalu na busal ding tuksu ning mas masanting a bie, kaligaligan. Lang ing espiritual at agyaman ding bage makainalub, uling kapamilatan da reti, karin ya lululut kang Kristo Jesus ing karelang bokasyun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para karing sablang inaus nang Kristo, e la sana payali ni mimiwas king aus na karela. Mananu na sanang e la maging sagabal nung magsaya la ring karelang pengari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para karing ginulut king pamagpari at bie relihiyoso, makapasubali no sanang ingatan ning Dios, manatili la sa kawan nang Kristo at manakit lang mangayap a kaladuang sumaup karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para kekatang ngan, asane ta sana ing matampang hustisya at nung ating ginawang kamalian laban kekatamu, mikakayapan la lub, mamatawad, imbis na magdulap, e makakalingwan king ing pamikasundung Kristiano, migit maulaga king masanting diling pamaglitis king usgado. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Manalangin tamu, O Ibpa ming atsu banua. Maralas ming sasabian, patawaran mu ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Deting amanung tiru ning kekang Anak, maging katutuan la sa king aldo-aldo ming pamibie-bie. Iti aduan mi, pamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu, Ibpa ming miglalang, kapamilatan na sana niting sakripisyu ning pamamuri at kapayapan, mitmung pakalulu mu keng linisan karing kekeng kasalanan, at patnubayan mu sa ring kapagnasan da ring kekeng pusu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, Kalam ya namang ibat keka, king babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Banal, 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 Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua, ing laman king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Ing lagyu ning Ginu, ing lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Ing lagyu ning Ginu, ing lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing padibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pung ipabanalan mu sa deting ain aslag ning Espiritu ban para kekami, manyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi dang kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a mitaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya king misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami paninayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan da at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala reng kekatang bitbit a daralan da a personal a kaidunan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding anak mung di Emily, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leona, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonia, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Bernardino, Isabel, Carmen, Ernesto, Emelita, Lucen, Fernando, Mike, Jedelric, Willie, Rufino, Victoria, Herminia, Virginia, at Juanito. A inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo. Milakayan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat maggamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ring apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian at paligayan ka kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, kekatang purian ing Ibpa a miglalang at maganaka kekatamu. Ikausa kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapu. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang Kristo, sinabi karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kayang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian, kang bie at magari mangga man king alang angga." Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit ta pu ngeni mikakamitung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mag-social distancing tamu pu. Ini itamu pung makasiklaud. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua, manggaman kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ing pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka, manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan ding kalam a pekirakayan mi, patawaran mu sa ring kekeng kasalanan. Saupan mu ke sanang disya kareti king paintungul at ipaintulut mung asuyuan da ka kambe ring kabilugan ming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen kekeng patulunan, ikang mie pula ampon kapayapan, king Indu ning Bale kekeng lalawigan, uling kaliwan mu karing sablang dalan, ing baryo at pulung karing kabalean, agad me atili ing katahimikan. Ing sablang pisamban ampon ing bisitas a kekang kailangan, O Birhen a Master, ing anggang migdala lamang, metulalang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milagad, mipalikalud, agad linagan. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng awa. Iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu keni Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari me kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu keni Dios. Bukas pu, September 8, ala tamu pung misang abak keni king pisamban, alas 5 pu ning gatpanapun, Rosario, Scriptural Rosary, 6 PM ya pu ing misa. Salamat pu. Aku pu i Christy Castro, ku pu inyang dalaga ku. So, sandig ku pu ngeni, Christy Castro Sandig. Na, which is 7 years na aku pung biyuda. Ketang, actually, kasi nya pin, atyu ku keni bisa kung mag-share ketang experience ku through our Virgen de los Remedios. Kasi ever since pu 8 years old ku kasi, legionary ku e. So, angga keta maging president ku keng Legion Junior, president ku keta Legion Senior. So, maragul ya pung impact kanaku ing Birhen. Lalu-lalu na pu talagang ing sarili ku, makadebote ya at keng Ginu at keng Mama Mary na lagi keng ausan, lalu na neng pung magbisita ya keni, keng kekatamung parokya. At lagi ku pung maging kayantabe da rin ing egana-ganang manigobra para kaya. So, minsan, mekatadwa, ang ketang balik, ang mekatadwa nang pamagbisita, aku pu itang peka-head da retang deng babaing dama. E, so, ala pung karagul a bage kaku. Kasi lalu na pu inyang, anyang manibat anyang bayu ku pung talasawa. So, mekiasawa ku pu, 25 years old ku. And then, before pu kasi nitang mekiasawa ku, atin na kung sakit, atin na kung diferensya kening uterus. So, dapat milako ne ing uterus ku, uling sira ne talaga ing metung, actually, miopera na ku minuna, tapos metung, milako ya ing metung ovaryo, tapos, again, magbalik ya, ing metung maipis ne. So, sabi ning doktor, kay, itang, ala yang asabi uling e ne man kanu Dios. So, ing pangadi, pangadi. So, andang magbisita ing Birhen, ing gagawan ku rugu, gagaga ku keng arap na. Manyawad kung anak para mabuo ing pamilya. Sabi ku keng hubby ku na, makananu kanyan, na kasi sabi na ning doktor, actually, UST pu aku kere ning mga santing kay hospital, uli pin atin kung problema keng kakung pangababae, keng uterus. So, 23 years old ku meumpisang me-opera. Kaybat na nita, nya pin, tinggap na ku ning asawa ku, maski ala ke magka-baby, basta ya, uling kaluguran na ku talaga siguru, kaya pin mata. So, andang magbisita ing Birhen de los Remedios, gagaga ku. Balu ya pupuntalan ku pa pu Baliti. Nukarin, nukarin ke pupuntalan. Ni minsan, king Apalit, teterak ku pa karin e. Potang talagang itang uling bisa ku, manyad kung anak. Manyad kung anak. Nung nukarin ya rugu, kay puntalan ke, anya pin king San Pedro Parish. Kaybat, karin kasi, bali June itang piyesta, no, 27, 2029, anggang pamagbalik kay minsan, atyu karin ampo king Baliti, magdatun la, magdatun ya ing Birhen halos king San Fernando. So, pupuntalan ke, kaya aku pasaup. Pasaup ku, uling balu ku milagrosa ya. So, pasaup ku pu na sana magkapamilya ku, makumpletu ing pamilya ku, magkaanak ku. So, aduan ku mu, aduan ku mu kaya na, for ketang 8 years anniversary mi, sabi ku kaya, Mama Mary, na pu bie yu neng bilang regalo, 8 years kami bilang regalo, na magkaanak ku, magkaanak kami. Sabi ku, sana pu pagkalub yu ne. Actually, kaybat kanita, o di 8 years, May 26, 8 years kami. So, itang pinatubu, that was June 11, June ano. So, pinatubu, mamayun, pane mamayun. So, oneng magtaka ku, bakit ita pin e ku dinatnan tang monthly kaya na ning babai, di ba, sickness? So, kasabi ku itang bayu ku, kasi pin kung bale, "Atse, bakit kaya e ku medatnan nining monthly mi?" Pa-check up ku kaya, Mama Yun. So, mamita kami rin di Kuya Yam, si Mama Yun, lugud kaya turu na. Pa-check up ku, pa-urine test ku. Megsubuk ku. Megsubuk ku. Kaybat anyang ibie ne ning Ginu, ibie ne ning doktor itang result ku. Sabi na, "Mami," sabi na, "you're pregnant," ana. Paano yu? Lua ku sipun ku, Mama Yun. Lulundag ku, sasabi ku kaya ngayun. Karagul kung karagul pasalamat king Birhen kasi binye na itang aduan ku, kasi uling babai ya, so kaya ku manyad through Mary to Jesus. So, sabi ku, maski pu metung ya ku, sana dinan yu ku, maski metung ya ku. Minsan niloko ku pa e, anggang muri ya mu pu, bie ya kaku, sabi. Kay, ita pin ne, so karagul milagru ne, itang miracle, kasi lako da na ing matris ku dapat, maoperahan aku dapat. Talagang siniro da na ku reng doktor, pero alang imposible kasi balu ku itang faith ku, e ku mekaopera. Kasi ing faith ku, maragul keng Mama Mary. Maragul. Analug keng Birhen, maski nukarin. Kaya ba kanita, sabi ku, "Anggang metung ya mu pu, anggang metung ya mu pu. Saupan yu ku pu, anggang metung ya mu pu." So, ita pin, mebuktut ku keng pangane ku, pepalagyu ke pa, sounds like Berhel Maria, ya lagyu ing anak. It was Berhel Maria Santa. So, sabi ku, talaga na pasalamat ne, pasalamat na, kaybat ita, mig 1 year old ing anak ku, mig 1 year old ing pangane ku. Ing inyad ku metung, pero dinan aku news. It was again a baby girl. See, kasi ita pin e, anggang ita nanang kung isipan metung mu, pero dininan aku pa rin kung anak a babai. So, me-complete ku. E kompleto ing pamilya. E ku lubus, ay, sangga ing mangaragul na, dala asawa na, tinakut aku. Pero, ila pa rin isipan ku na, anak ku, atin ku palang anak. Kaybat na nita, kabait na nitang bungsu, kabait nang Danica, pilan mung kai mi-opera. Total resectomy. Nata, milako ne ngan ing matris ku deng tubo. So, biru mu, ing Birhen, pekiramdaman na aku, sinopan na aku. Kanya pa ne aku sasabian, kai ku, magmilagru ya ing aku. Asa itang, at saka devotee ku talaga. Uling ever since malati ku, Legion of Mary ku. Itang talagang kaluguran ke bilang indu, ne? I Indung Maria. So, aliwa mu ita, bala mung nanu, bala mung nanu, anggang ngeni mu, everyday, when I wake up, "Hello, Jesus, good morning po." Tapos, "Hello, Mama Mary. I love you, God po," sabi. Basta everyday, kasi pin itang gewa nang milagro. Actually, aliwa mu ing milagro mu ita, itang everyday living ku na, mag-good morning ku, na ililip ku karela itang kanakung business, ing kanakung tinda. Masusweldo ku dugu anggang pandemic, e na kami pepaburen. E na ku pepaburen. Itang, anya pin makanyan kung gagawan naman itang keng part ku na, nung nanung si-share na kanak, si-share ku karing aliwa. Kasi, sabi ku pin, ita ne, sharing is loving, Mary and Jesus. So, ita pin pu, o, andatagan na kaku kasi ita, talagang mangapag-aga ku itang gewa na kaku na sobrang igit pa ketang blessing, igit pa ketang inyad ku, sobrang sinopan na ku, binye na. Anggang ngeni, Mama Mary, tiyan, September 8, your birthday, ang ete ko. So, anggang makananu pasalamat ku kaya. Actually, maglutu ku maski makananu mu para kaya birthday. Nya pin makanyan ku. Tsaka masaya ku, masaya ku, masaya ku uling bilang babai, antabayanan na ku ning indu ku, e. Lalu na pa mu, i mama, i ma ku, mete ne, maragul me aku ne. So, talagang i Mama Mary, talagang yang todo, todo na to, todong ima, yang ima ku talaga. Maglugud kanaku na, e na ku lalakuan. So, nya pin, Istung sasabian, datang i Mama Mary, alang kaswelu. Anya pin, makiabe ku talaga, potang ating activities, teterak la, magkanta, teterak. So, magbiasa-biasa ku ketang arap. Akung montutuk yan dang magterak, manta. Anya pin pu, Mama Mary, dakal pung salamat at malapit na ing birthday mu. So, as expected pu na pasyalan da kayu, puntalan da kayu, bilang kapasalamatan ketang pamanyaut yu kaku, uling pane yu kung pangadi keng anak yu, keng bugtung mung anak i Jesus. Mama Mary, dakal salamat pu. So, sana atin kung aibie ditak a mensahe, ditak a kebaluan na a-share ku kareng inda, kareng e la milako pag-asa, luguran de i Mama Mary. At manyad lang saup kaya kasi talagang mas malapit ya keng Ginu, keng kekatamung Diyos, keng kekatamung Lord, ya. Na mas malapit ya nung kaya mu pane sisitsit, mas mabilis. Kasi e ne atanggian ning anak na. Makanyan yang inda, e ne tanggian ning anak na ing adua na. So, yaku, bilang Kristiyano, na maniwala keng kapasidad nang Mama Mary bilang Indu nang Kristo, maragul bage ing binie nang saup kaku. So, e ku akalingwan, e ku akalingwan. So, dadating kwentu, ita pin, memories kanaku na, kaya kamasanting yang memories na deng anak ku meragul lang, meragul ku lang malugud keng Ginu, malugud kang Mama Mary. So, that's, thank you po, Mama Mary.